Croeso i Eglwys Gadeiriol Tŷ Ddewi, Gadeirlan Bangor, Aberhonddu, Llandâf, Llanelli, Casnewydd. Ymunwch â fi ar daith o gwmpas Cymru y Grawys hwn, pererindod i bob un o'n chwe chadeirlan hanesyddol. Dewch gyda fi wrth i fi eich tywys o grempogau i groesau palmwydd, gan ddysgu mwy am Dduw, ein cadeirlannau a churiad calon ffydd yng Nghymru. Bydd y cwrs yn cynnwys chwe sesiwn, un ar gyfer pob wythnos o'r Grawys, gyda fideo epilog ar gyfer Sul y Pasg. Gyda lein taith, byddwn yn bwrw golwg ar ddarlleniadau o'r Beibl ac yn trafod cwestiynau sy'n codi ohonyn nhw. Os dych chi'n bwriadu gwneud y cwrs hwn ar eich pen eich hun, neu yn awyddus i hel criw ynghyd, dyma gyfle i ni dyfu yn ysbrydol a chlosio at Dduw wrth i ni ddarganfod o'r newydd wyrth, bywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu.